Matteuse evangeeliumi 26. peatükk, salmid 30–56. Ja kui nad olid laulnud kiituslaulu, läksid nad välja Õlimäele. Siis ütles Jeesus neile: teie kõik taganete minust täna öösel, sest kirjutatud on: ma löön karjast ja karjalambad pillutatakse laiali. Kuid pärast oma ülesäratamist lähen ma teie eel Galileasse. Aga Peetrus kostis: kui ka kõik taganevad sinust, ei tagane mina elu ilmaski. Jeesus lausus talle: tõesti, ma ütlen sulle, täna öösel, enne kui kukk laulab, salgad sina mu 3 korda ära. Peetrus ütles talle: kui ma ka peaksin koos sinuga surema, mina ei salga sind mitte. Samamoodi ütlesid ka kõik teised jüngrid. Siis Jeesus tuli koos nendega paika, mida hüütakse Getsemaniks, ja ütles jüngritele: istuge siin, kuni ma lähen ja palvetan seal. Ja ta võttis enesega kaasa Peetruse ja 2 Zebedeuse poega ning muutus kurvaks ja tundis ahastust. Siis ta ütles neile: mu hing on väga kurb surmani. Jääge siia ja valvake koos minuga. Ja ta läks pisut eemale, langes silmini maha ja palvetas: minu isa, kui see on võimalik, siis möödugu see karikas minust. Ometi ärgu sündigu nõnda, nagu mina tahan, vaid nii, nagu sina. Ja Jeesus tuli jüngrite juurde ja leidis nad magamast ning ütles Peetrusele: niisiis, te ei jaksanud ühte ainustki tundi koos minuga valvata. Valvake ja palvetage, et te ei satuks kiusatusse. Vaim on küll valmis, aga liha on nõder. Ta läks 2 korda ära ja palvetas: minu isa, kui see ei saa mööda minna nii, et ma sellest ei joo, siis sündigu sinu tahtmine. Ja kui ta tuli tagasi, leidis ta jüngrid taas magamast, sest nende silmad olid rasked unest. Ja ta jättis nad sinna ning läks jälle ära ja palvetas 3. korda, lausudes uuesti needsamad sõnad. Siis Jeesus tuli jüngrite juurde ja ütles neile: teie aina magate ja puhkate. Vaata, tund on lähedal ja inimese poeg antakse patuste kätte. Tõuske üles, läki, ennäe, mu äraandja on lähedal. Ja kui Jeesus alles rääkis, ennäe, tuli Juudas, üks neist 12, ja temaga oli kaasas suur rahvahulk mõõkade ja nuiadega, saadetud ülempreestrite ja rahvavanemate poolt. Aga tema äraandja oli andnud neile tähise: see, kellele ma suud annan, ongi tema võtke kinni. Ja otsekohe astus Juudas Jeesuse juurde ja ütles: tere, rabi, ning andis talle suud. Aga Jeesus ütles talle: sõber, milleks sa siin oled? Siis nad astusid Jeesuse juurde, panid käed tema külge ja võtsid ta kinni. Ja enne üks Jeesuse kaaslastest sirutas käe ja tõmbas tupest oma mõõga ja lõi ülempreestri sulast ning raius ta kõrva ära. Siis ütles Jeesus talle: pista oma mõõg tuppe tagasi, sest kõik, kes mõõga tõmbavad, mõõga läbi hukkuvad. Kas sa arvad, et ma ei või oma isa paluda ja ta saadaks mu käsutusse praegu rohkem kui 12 leegioni ingleid? Aga kuidas siis saaksid täide minna kirjad, et see nõnda peab sündima? Sel tunnil ütles Jeesus rahva hulgale: kas te olete nagu teeröövli kallale tulnud mõõkade ja nuiadega mind kinni võtma? Ma olen päevast päeva istunud pühakojas õpetamas ja te ei ole mind vangistanud. Aga see kõik on sündinud, et prohvetite kirjad läheksid täide. Siis põgenesid kõik jüngrid, jättes tema maha. Aamen. Hienoa, että olette tulleet tänne kauniiseen kirkkoon. Niin tore, että olette tulnud täna siia kaunisse kirikkuhuoneessa. Sen verran pienempi tämä kirkko on, kun tuon nymmet, että täällä on minua miellyttävä tiiviimpi tunnelma. Selle poolest vist see kirik on ikka natuke väiksem mõõtmetelt kui Nõmme, et tundub, et on siuke külje kõrval tunne rohkem. Me oltiin viimeksi tilanteessa, jossa oli ehtoollinen ja Jeesus pesi opetuslasten jalat ja piti heille pitkän viimeisen puheen. Viimati me olime nende sündmuste juures, kus peeti viimast söömaaega koos jüngritega ja Jeesus pesi oma jüngrite jalgu ja pidas neile ühe tähtsa kõne.
Ja sitten aivan sen ajan tavan ja lakien mukaan sitä Pesach-ateria seurasi tämmöinen valvontayö. Ja siis selle seaduse järgi ja traditsioonis selle paasa söömaajale järgnes siis ärkveloleku öö, kus ei magatud, vaid oldi valvel. Toisessa Mooseksen kirjassa sanotaan sitä, että silloin pitää kaikkien valvoa ja muistella sitä Egyptistä lähtöä. Teises Moosese raamatus on kirjutatud, et see on see öö, millal kõik peavad meenutama seda Egiptusest välja rändamist. Ja nyt siinä vaiheessa, kun Jeesus lähti ja opetuslapset lähti vähän ennen sitä, siinä aikana tapahtui muutama mielenkiintoinen asia, jotka haluan ensimmäisenä nostaa esille. Ja nüüd selles hetkes, kus Jeesus läheb sealt ära ja jüngrid läksid juba natuke ennem, tahan tõsta esile ühe asja, mis seal juhtub. Muistatte, että Jeesus pesi opetuslasten jalat. Kas mäletate, et Jeesus pesi jüngrite jalga? Ja se tarkoittaa sitä, että Jeesus teki palvelijan ja orjan työn. Se tähendas seda, et Jeesus tegi, mida teevad teenijad ja orjad. Ja sitten hän kysyi, että ymmärrättekö te, mitä minä teille tein? Ja ta küsis jüngrite käest, et kas te üldse saate aru, mida ma praegu teile tegin? Ja ne oli ainakin ymmärtävinään. Siis nad paistis, et nad vähemalt näisid, nagu saaks aru. Mutta ei ne ymmärtänyt, niin mitä se paljastuu ihan heti tässä. Aga tegelikult nad ikkagi vist päris täpselt ei olnud neil selge, mida Jeesus tegi, kuna see tuleb siit nüüd kohe välja. Nimittäin ennen kuin ne lähtevät sieltä yläsalista, sieltä Markuksen äidin omistamasta paikasta Getsemaneen. Enne kui nad nüüd lähevad sealt Markuse emale kuulunud ülemisest toast, lähevad Getsemani aeda, niin ne alkaa riitelemään tai ainakin sillain kinastelemaan keskenään siitä, kuka heistä on suurin. Siis nad hakkavad omavahel justkui siis vaidlema selle üle, et kes neist jüngritest on suurin. Ajatelkaa. Mõelge nüüd sellele. Just Jeesus on sanonut, kuka on suurin. Just Jeesus oli neile öelnud, et kes on suurin. Ja hän oli itse vielä näyttänyt esimerkin. Ja oli näidanud ka isiklikult siis eeskuju. Ei me kun tunti pari. Ja ei läinud kui paar tundi mööda. Niin heillä on ongelma keskenään. Ja jüngritel on juba omavahel jälle probleem. Kuka meistä on suurin? Et kes meist siis on suurin? Ja siitä kertoo Luukkaan evankeliumin luku 22, jakeet 24 ja 27. Ja sellest edasi räägib siis Luuka evangeeliumi 22. peatükk, salmid 24 kuni 27. Luuka evangeelium 22. peatükk, salmid 24 kuni 27. Aga nende seas tõusis ka vaidlus. Keda nendest tuleks arvata teistest suuremaks? Ent Jeesus ütles neile, rahvaste kuningad peremehetsevad nende üle ja neid, kes nende kallal meelevallatsevad, hüütakse heategijaiks. Nõnda ei tohi olla teie seas, vaid suurim teie seas olgu nagu noorim ja juht nagu see, kes teenib. Sest kumb on suurem? Kas see, kes istub lauas või see, kes teenib? Eks see, kes istub lauas. Ent mina olen teie seas nõnda nagu see, kes teenib. Onko täällä muuten sellaisia ihmisiä, jotka haluaisivat, että tämä luetaan myös suomen kielellä? Kas siin on inimesi, kes tahaks, et see loetakse ka soome keeles ette praegu? No hyvä, minulle ei tarvitse lukea tätä. Et minule endale ei ole vaja soome keeles seda lugeda. Tässä on siis kysymys siitä, että opetuslapset alkoi keskenään kyselemään siitä, kuka meistä on suuri. Kysymys on nyt selles, et jüngrid hakkasid omavahel siis arutama, et kes neist on suurin. Tässä on taustalla sellainen asia. Ja selle asja taustal on siis siuke tõsiasi, että tässäkään vaiheessa opetuslapset ei vielä ymmärtäneet, mitä oli tapahtumassa. Et ka sellel hetkel isegi jüngrid tegelikult ei olnud päris täpselt aru saanud, et mis sündmuste keskel nad olid. Yhä edelleen opetuslapset olettaa ja odottaa, että Jeesuksesta tulee tällainen niin poliittinen, maallinen kuningas ja hallitsija. Et siiamaani ja jätkuvalt ka jüngrid ootavad ja igatsevad näha, et Jeesusest tuleb nagu maine valitseja ja ta haarab maiselt võimu enda kätte.
Se näkee aivan kaikissa heidän reaktioissaan. He eivät ymmärtäneet vielä tässä vaiheessa, mitä Jeesus heille oli sanonut. Ja see tuleb välja kõikides nende reaktsioonides, et nad ei olnud tegelikult aru saanud, mida Jeesus neile rääkis. Ja kysymys on siitä, että kun tästä tulee tämä hallitsija, niin ketkä meistä pääsee sinne hallitukseen tai ministeriöön? Ja nende küsimus on siis see, et kui nüüd Jeesusest peaks tulema see suur valitseja, et kes meie hulgast saab siis mingi ministritooli. Matteuksen evankeliumissa luvussa 20 ja 20 ja 28 on erittäin mielenkiintoinen tähän liittyvä juttu, ja mä toivon, että Joel lukee sen. Ja Matteuse evankeliumis 20. peatükis 20 kuni 28. Matteuse evankelium 20. peatükk, salmid 20 kuni 28. Siis astus Sebedeuse poegade ema koos oma poegadega Jeesuse juurde, kummardas ja palus temalt midagi. Jeesus küsis, mida sa tahad? Naine ütles talle, ütle, et need mu 2 poega istuksid su kuningriigis, üks su paremal ja teine su pahemal käel. Aga Jeesus kostis, teie ei tea, mida te palute. Kas te võite juua karikast, mida minul tuleb juua? Nad vastasid talle, võime küll. Tema ütles neile, küllap te joote minu karikast, kuid istuda minu paremal või pahemal käel ei ole minul seda anda, vaid see antakse neile, kellele mu isa selle on valmistanud. Ja kui need 10 sellest kuulsid, läks nende meel pahaseks 2 venna peale. Aga Jeesus kutsus nad enese juurde ja ütles, te teate, et rahvaste valitsejad peremehetsevad nende üle ja suured meelevallatsevad nende kallal. Nõnda ei tohi olla teie seas, vaid kes iganes teie seas tahab saada suureks, olgu teie teenija. Ja kes iganes teie seas tahab olla esimene, olgu teie sulane. Nii nagu inimese poeg ei ole tulnud, et lasta ennast teenida, vaid et ise teenida ja anda oma elu lunaks paljude eest. Ketä on Sebedeuksen pojat? Kes on need Sebedeuse pojad? Nyt ei tarvitse vastata, mutta käsi ylös, jotka tietää, ketä Te ei pea vastama, aga tõsta vähemalt käsi, kui sa tead, kes nad on. Teitä on muutama ihminen, joka tietää. Mõni inimene ikka teab. Sebedeuksen poikia ovat Johannes, siis evankelista Johannes. Üks neist on evangelist Johannes, joka paljon esiintyy Raamatussa. kes piiblis ka väga palju on pildil. Ja sitten siellä on semmoinen kuin Jaakob vanhempi. Ja siis on nagu selline tegelane kui vanem Jaakob. Ja nyt ajatelkaapa inhimillisesti. Ja mõelge nüüd inimlikult. Kuka on kaikkein eniten kiinnostunut omien lastensa menestyksestä? Kes on kõige enam huvitatud oma laste siis õnnestumistest või kordaminekust? No äiti ja isä. Ilmselt tema ja isa. Eikö se ole luonnollista? Kas pole mitte loomulik? Ja nyt tässä on semmoinen tilanne, että tämä Jaakobin ja Johanneksen äiti. Ja nyt on selline olukord, et selle Johannese ja Jaakobi ema menee oikein polville Jeesuksen eteen. läheb põlvili Jeesus ette ja yksinkertaisesti varmistelee poikiensa tulevaisuutta. ja tahab kindlustada oma poegade tulevikku. Sopiiko, että tämä minun poikani, toisesta tulee ulkoministeri ja toisesta tulee valtiovarainministeri? Ja küsib justkui, et kas sobib, et üks minu poegadest saab välisministriks ja teine saab rahandusministriks. Sitä se käytännössä tarkoittaa, koska hän kysyy, että saako nämä minun pojat istua sinua lähimpänä? Et praktiliselt see küsimus seda tähendab, sest ta küsib ju, et kas minu pojad võivad istuda sulle kõige lähemal. Tämä toistuu, siis niillä koko ajan pyöri aivan tämmöiset inhimilliset ajatukset siitä, että hei, kuka pääsee parhaimpiin asemiin. Ja neil kogu aeg justkui pöörlevad need inimlikud mõtted peas, et kes meist nüüd võiks saada nagu parima positsiooni. Ja mikä tässä on hulluinta? Ja mis on siin nagu kõige hullem? Juuri kun Jeesus oli sanonut, kuka teistä on suurin, tai mikä on suurin. Just siis, kui Jeesus oli öelnud, et kes on suurim. Niin
He ei ollut ymmärtänyt koko juttua. Nad ei olnud vist ühestki sõnast aru saanud Ja ne alkaa riitelemään, kuka meistä on suuri. ja hakkavad omavahel ikka kiskuma, et kes on siis meist suurim. Mä haluan tuoda tämän sen takia esille, että eikö ole inhimillistä? Ma tahan tuua seda sellepärast esile, et kas se mitte pole inimlik. Mutta tämän kysymyksen kautta Jeesus avaa sitä näköalaa, mikä on niin kuin semmoinen taivaallinen näköala, taivaan valtakunnan näköala tähän kysymykseen. Aga selle küsimuse kaudu Jeesus avab nende jaoks, mis on see taevalik vaatenurk selle küsimuse jaoks. Suurin teistä on se, Suurim teie hulgast on see, joka kes? Kai te tiedätte jo vastauksen. Teie ju teate vastust. Mä en sitä enää sano. Ma seda enam ei ütle siis. Mä viime kerralla puhuin sitä paljon. Sest ma rääkisin eelmine kord juba sellest päris palju. Nyt kun he ovat lähdössä ja lähtevät sieltä yläsalta, ne menee lähtevät sinne Getsemaneen. Nüüd nad sealt ülemisest toast on kõik koos minemas, lähevad Getsemani aeda. Se on tuttu paikka Jeesukselle ja opetuslapsille. See on jüngritele ja ka Jeesusele tuttav koht. He ovat olleet siellä ennenkin. Nad on seal varem käinud. Ja nyt kun he lähtevät menemään sinne, niin huomatkaa se, että kun Lähi-idässä tulee pimeä, Ja kui nad sinna on teel, siis pange seda tähele, et kui seal Lähis-Idas tuleb nagu pime või jõuab kätte õhtu, se on siis todella pimeä. siis see pime on ikka pime. Paitsi Välja arvatud kun on täysikuu tai melkein täysikuu. täiskuu ajal. Ja nyt on nimenomaan tämä valvontayö on nimenomaan täydenkuun tai lähes täydenkuun aikana ja he näkevät sen takia liikkua siellä. Ja nüüd see siis valvamise või ärkvel olemise öö, see ongi peaaegu täiskuu öö ja nad näevad seal aias liikuda selle pärast. Ja toisen asian, ennen kuin mennään Getsemaneen, haluaisin kasvattaa esille, että te huomioisit yhden jutun. Ja ühe asja tahan veel teille näidata, enne kui läheme sinna Getsemani aeda, et te märkaksitte midagi olulist. Siitä puhutaan Luukkaan evankeliumin luvussa 22. Jos teillä on se raamatut, niin pitäkää sitä Luukkaan evankeliumia lukua 22 koko ajan edessä, niin pääsette helposti, pysytte mukana. Kui teil on piiblit kaasas, siis hoidke see Luuka evangeeliumi 22. peatükk lahti. 22, 35 ja 38. Salmid 35 kuni 38. Luuka 22. peatükk, salmid 35 kuni 38. Ja Jeesus ütles neile, kui ma läkitasin teid kukrutta ja paunata ja jalad siteta, kas teil oli midagi puudu? Nemad ütlesid, ei midagi. Siis ta ütles neile, kuid nüüd, kellel on kukkur, võtku see kaasa. Nõnda samuti ka paun ja kellel ei ole, see müügu ära oma kuub ja ostku mõõk. Sest ma ütlen teile, minus peab minema täide, mis on kirjutatud. Ta on ülekohtuste sekka arvatud. Sest ka see, mis minu kohta käib, on lõpul. Aga nemad ütlesid, issand, en näe, siin on 2 mõõka. Tema ütles neile, sellest on küllalt. Muistatteko tilannetta tai oletteko tietoinen tilanteesta, kun Jeesus lähetti opetuslapset työharjoitteluun? Kas te mäletate seda, kui Jeesus saatis oma jüngrit, saatis siis praktikale? Ja hän sanoi, että älkää ottako mitään mukaan. Ta ütles, et ärge võtke midagi kaasa. Teistä pidetään huoli. Teie eest peetakse hoolt. Ja opetuslapset lähtivät. Jüngrid läksid ja tapahtui ihmeellisiä asioita. ja juhtus imesid. Sitten kun he palasivat takaisin, oli täynnä iloa ja riemua sitä, miten Jumalan henki oli heitä käyttänyt. Ja kui nad tulid tagasi Jeesuse juurde, siis nad olid rõõmsad ja rõõmustasid selle üle, kuidas Jumala püha vaim oli neid kasutanud. Ja joillekin jää semmoinen kuva, että tämä on niinku tavallaan, että tämä on se varustus, millä Jeesus lähettää omansa. Ja neil jäi see pilt ja arusaam, et see on see varustus, millega Jeesus läkitab oma jüngrid välja. Eli varustus on se, että älkää ottako mitään mukaan. Ehk siis varustus on see, et ära võtta midagi kaasa. Mutta se oli vain sen harjoittelujakson ohje. Aga see oli siiski ainult selle praktika jaoks. Nyt Jeesus sanoo heille,
ikään kuin antaa uudet ohjeet. nüüd aga Jeesus annab neile justkui uued juhised. Kun te lähdette matkan, hankkikaa kukkaro, kui te lähete nüüd välja, siis hankige endale kukkur, laukku kott ja miekka. ja mõõk. Kenellä Jeesuksen aikana oli kukkaro, laukku ja miekka? Kellel Jeesuse ajal need 3 asja olid? Kenen ne oli? Kellel need olid kaasas? Nyt kun Jeesus sanoo opetuslapsille nämä näin, niin heti tiesi, ketä Jeesus tarkoittaa. Kui Jeesus ütleb jüngritele seda, siis nemad teadsid, keda Jeesus mõtleb. Paimenilla oli tämä Karjastel oli see varustus ja matkaajilla. ja rändajatel. Ja nyt Jeesus viittaa tällä siihen, että nyt tämän tapahtumasarjan jälkeen varustautukaa siihen, että joudutte olemaan koko ajan liikkeelle ja matkalla. Jeesus vihjab sellele, et nüüd nende sündmuste tulemusena te satute olukorda, kus te kogu aeg peate olema liikvel. Ja näin siinä kävi. Ja nii ka juhtus. Ei kauaakaan näiden päivien jälkeen, niin Jerusalemissa alkaa vainot. Mitte kaua pärast neid sündmuseid Jeruusalemmas hakkab tagakius. Kristityt joutuu lähteä liikkeelle. Kristlased peavad põgenema. Ja 300 ensimmäistä vuotta ne joutuu piileksimään ja olemaan koko ajan liikkeellä. Ja 300 esimest aastat nad peavad olema varjul ja olema kogu aeg liikumas. Ne kokoontuivat kodeissa. Nad kogunesid kodudes. Ja kun ei voinut kokoontua kodeissa, ne kokoontuivat luolissa. Ja kui ei võinud koguneda ka kodudes, siis koobastes. Ja ne kokoontu muuten sunnuntaisin yleensä aina aamulla kello 4-5 aikaa. Ja nad üldiselt kogunesid pühapäeva hommikul kusagil kella 4 ja 5 ajal. Mutta idea oli se, että he tiesivät koko ajan, että heidän täytyy olla liikkeellä. Aga idee on selles, et nad teadsid kogu aeg, et nad peavad olema kogu aeg liikumas. Muistatteko, yksi mies tuli Jeesuksen luokse. Mäletate, kui üks mees tuli Jeesuse juurde. Ja hän sanoi, että Herra, minä haluan seurata sinua. Ta ütles, et Jeesus, ma tahan järgneda sulle. Ja Jeesus sanoi hänelle. Ja Jeesus ütleb talle. Kuule, ketuilla on luolansa. Rebastel on urud. Taivaan linnulla on pesänsä. Taevalindudel on pesad. Mutta ihmisen pojalla ei ole paikkaa, mihin päänsä kallistaisi. Aga inimese pojal ei ole kohta, kuhu pead panna. Tämä yksinkertaisesti tämä vastaus tarkoittaa sitä. Ja lihtsamalt öelduna see vastus tähendab siis seda. Jos lähdet seuraamaan minua, kui sa tahad mind järgida, niin tiedä, siis tea, sinulla ei ole kotia. sul ei ole kunagi kodu. Ketuilla on koti. Rebastel on kodud. Se tarkoitti edomilaisia ja roomalaisia. Ja rebastel mõeldakse siis edomlasi, roomlasi. Linnuilla on pesä. Lindudel on pesad. Lintu tarkoitti pakanoita. Lind tähendas paganat. Mutta minun seuraajalla, hän puhuu itsestään ihmisen poikana. Aga endast ta räägib kui inimese pojast ja minu järgijal ei ole paikkaa, mihin he päänsä kallistasivat. ei ole kohta, kuhu pead panna. Tiedät tämän. Et pea se meeles. Ja nyt Jeesus tämän saman asian sanoo omille opetuslapsille. Ja selle sama asja ta nüüd ütleb ka oma jüngritele. Valmistautukaa olemaan liikkeellä. Olge valmis ja varustuge, et te võiksite olla kogu aeg liikvel. Laukku, kukkaro ja miekka. Kott, kukkur ja mõõk. See tähendab seda.